Hello, good morning to everyone. Welcome back again to my YouTube channel, MT Karbi Boss. So guys, pini video abang ke lalo. To madak church pen itum gospel camping dam. Lasi non 7:30 di dak pen dampo. Lasi non adamde aphrang lang chinglu dam langpo jalo ya. Non kethur pensi non ering lang chinglu dampo, lapen ke lang chinglu kalajat epo pote dak pen dampo anparke Lumding Road 5 km along hongpo, adim abang ke Nilalung kedamji adim abang ke. Lasi pini kedamji abang ke 7:30 si damji pulo, tame asap pu der chot tahai. Lasi penang video abang ke sumar ji ding halo. Si pini video abang le nanglangdun bom oi. Non abang ke jo pu la Lumding Road 5 km pine garden do mati di. Ponung nasi do, si kadom habit pigo adim ta. Oh, pu nalo dam ning ya. Ho, laso aling along ring do. Hadak si lang chinglu dampo ya. Monit do ne abin ya. Oh. Monit bak ya abin chi ya. Lasi nanglang bom oi te non bateng hai kepon lap ya. Lang chinglupo anparke chesikpo dampo. Ken ke paprap jinji nang yo, non ta apor ta asap pu ongchet lo di. Ke. Ingke ladak henlo. Oh, jo. Lang ta komri lo. Ladak lo lang chinglu ning. Pura habit angbong yo. La kam klem atum do. Farmer atum ho la rubber. Pura ne habit side le ya. Dan non abang ke lang chinglupo, lang bom oi dei. Chesik lap lo, lasi non hem pen dampo, lasi ebeng an la auto ponji pi lo hedi, ebeng an auto pon pon ke jongsi khali do pulote gari dunjuipo, khali ave pulote la auto masi pondetpo. Lasi nanglang bom oi te damnang ta. Ke 5 kilo nanglelo, lahenlo adim abang ke. 5 kilo nanglelo. Lasi eson me mathalo. Jongsi la auto pon nang pulote asap pu hedi. La adang abang apam ave chot jo. Lasi jongsi auto pon nangkok pulote labang ke tomon thap nangpo, lasi non tomon thap damji ladak tebok terai do mati tomon thap adim he. La tomon thap dampo anke inghongpo, jongsi pon nang pote la pondetpo, jongsi pon nangne pulote gari alongsi dunpo. Non ke ladak si inghonglo 5 kilo alongsi. Lahenlo adim he. Lumding Road 5 km lo labang ke. Lasi ladak netum jite bok bok hedi church isivet, church isivet. Netum do ladak ni pen, lapu nat pensi bang yo. Bang belang non lake. Si non angko tomon la gari adang atomon si thap dam rongpo te. Abang ke ladak henlo yo, sitame dokan abang ingpu pelang abang yo ni. Jongsi dokan ingpu pelang pulote ponjok plot po bon. Athema inut banghini ke nangchethapdun po mati, inut banghini chethapdun pulote mo puncture det tahai po. Yo, dokan dak henlo yo. Dokan khuli lang yo. Bang BOC lo. Okay, khuli le te biang kok po dak mat. Hala apam ave ajoine labang ladak bikang kokpo. Ladak lo, la netum hem adung, netum hem abang la paling biar si do ya. Hem an pali dam nangte ni pensi dam rapet po po. Atu ta phone call hene, phone call lo si dam rapet nangpi lo. Dak hala dia abang done ne. Bang phli lo ini ke aphrang pen pulote. Napon bela. Alang ma. Hello. Ake netum, nangtum bang ta bom mo, netum la auto along nangdunpo. Bang phli. Dang netum bang kethom along ke hala Hombari apai ko-an hai. Ani kawa. Vangpo. Oh, latum na, hala nangpadun rong na. Girai 10 baji pen di ini ke. Lapu nangpo ante. Oh, halatum aphan nangtum ponnon, la netum bang phli dang dopo, vangpo. De. Dah. Ante non kopi dam dah. Alang ma. Okay. So guys, oh, isi abang lalo heri apor abang ke hadak church program abang ke 10 AM pen lasi monit seme dam-i do jalo he. Amatsi non abang la market an dam pen la gari tomon abang pidam lang langpo, dukan abang khuli ni khuli ni chin dalo sitame dam lang lang non cholo ya. Gari pump ta avepin an mati ya. Wa ler hap, ler hap nang ihi. La-an abang thangthe la tame ihi nat ba. Ante non market an pali sina angkim busi tong thanang de. Bomlo yo. Ne vekpon jalo puni pani pavekpon yo. Ini ta expert ho yo. Kevang ave atum seme dolang. Dolang bom. Program dam bomlo yo. Chinese driver. Chinese driver de. Ayo. Tapi ini itum lapen ke pinu atum dolo lapen ini. Nanglang bom din te ho. Itum si aphrangsi kedamlo. Tovar ta non si bonai bom lang yo. Oh. Lang chor bom lo adu kepave aphan. Wow. Dam bom de, don tu nanglang bom mo. Lake 6 kilo lo. Lumding Road. Aduk seme do yo. Mo hadak kili an nang ke chulok lap tahai lo. Tovar le nanglang bom de, aphrang paklang pon bompo. Steering kesam do, steering kesamse do, kevek mesen do, kevek mudak do. Gospel. Enjoy. Nangdunde lang. Keng manamji po. Gari chapa nangdun ahe. Auto kebi pinsi first time kechevek lang ho. Adang adang thom re. Adang thom re. Ane ni pi bang ke kesun po pulo lo. Arnam ahirjume pen ato to chenam nangkok lo di. Kalang lo ni. Arnam ato nangtum ahirjume. Itum pen aphi abang atum aphrang damlo yo ho. Itum ladak pen son son ahormu pon lang pu yo. Kevang pen atum. Dai ni ne. Chocolate. Okay, chocolate nama. Wow. Osomar do haladak mo osomar jongsi do pulote kipi aphan tha pon mo ve mati. Non dukan lo son son pen pon lang ya. Ala ta kalang mo yo kevang pen atum lo. Aphrang bom pon itum aphi tebok helo ma dei adim na. Dak pen son son ni pon lang ya, kopi pi tong pon di ne chinilo. Chocolate di ne ne. Dak pen. Ladak pen chocolate kepon do, pon-o ke kali he, sitame mo hadak osomar atum do pulote kepiji aphan dak pen pon-elo, si non dak pen damthupo atovar abang lapulo. Lapu abang ke Diphu pen vangpo. Lapu ke Lumding Road lo he dei. Anke non dak pen damthupo. Lang bomoi lake non abang ke habit atovar lo dei puri. Nilalung ini ke adventure system si puri pon iton kedam adim abang ke. Anke problem ave jo thangta. Ti dampo jo non abang he. Anke nanglangdun thu bomoi. Tovar chingthang lo ta sangti do amat. Oh. Hala aphrang netum vang lapen auto atum chingthang lok. Ta netum idea dokok lo thangthang. Aphrang chingthang pen thekdunlong lo ma netum idea dokok ma sun lam lo. Netum ai chingthang le chit lo. Netum ali auto abang lo. Te dak pen damthu nang. Non abang ke netum ladak anangle alo jo. Nilalung pu pen netum thanbom hedi. Nilalung nangle lo lapen la crusher seme reserve lo. Humni lapen ke methang private pen seme kechevan do he. Tame labang hadan pondetlo. Lahenlo. Ihum lapen duita ya. Oke. Pinu lo dei lake. Ahirjume pen nangle. Elo ana tovar kehingno pen ta. Arnam ahirjume. Non ne dambompo. Aphrang kedo adim hedi la netum church do mati di la service do adim hadak si pali dampo. Lapen ajahak atum ke hadan pondetlo pon. Dak solo mang theklongle mati. Adim abang ke lapen yo di do mesen jason. Mane arlo abang si helo abang helo hai hai. Thangthe. Ya. Finally, jirpo lapen jirpi atum nangle-etlo adim abang ke. Ladak henlo, la bike chevan atum seme dak si bilaplo ya. Pen hapu anat abang ke arlo si anung nasi dolaplo dei. Lahenlo bike parking lo. Lapen adim seme langme-o yo. Hu lapu hidi seme do yo, seme adim abang klemkle bon. Hidi. Oh. Hello. Ke church netum service chengcheng ko. Yo, lapu anat hedi, lapu ladak netum church isi vet atum. Alang teng do lasi pon nangkelang aphan kevang jalo he. Lasi ladak an thek thulonglo, gari abang ladak pen automatically aphi pen chiroi ma lapu Nordong anat chethok phit. Si nanglang tha pu non atum abang lapen atum do aling si do. Pastor seme do lapen ke youth and secretary atum sitame do. Ha polling bir jo langteng mang lahenlo. Ha gari sitame ho lahenlo. To ladak pen yo. Ladak pen damlo hala tovar mati di ladak pen dolo ke patumi nangve pu ban jangdunlo. Oh. Ok ri pon lang pu ban. Oh, lake. Oh. Methang nang jangdun tahai. Oh. Methang nang gari bang. Wow. Ba. Oh, gari loklo. Lincoln bak longlo. Non pen pen lini bak selo kelong tang. Lin lin bo. Eno, eno, eno. Labang chom pastor. Laso le di. Apu ke hidi do ke. Mo atum Guwahati pi pine hai dam thenglo te. Eh, Rasinja ok tiri ho. Chobi o paso bhaji ta thu. Oh. Bhaji thu pi. Bhaji rep, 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 rep. Atun lap nangpo kamarang. Oh, oh, so thik se. Kamarang, kamang. Tetap epon le chu-elo thon, dak lang tu. Ma tong, amai ko jine. Ekta bang nangtum tam je mene to. Kithe kali. To kelong lo te la, netum ta su pon lo PM lo. Alang ke, kera ke apa lo? Camera on. Pelong lo, netum dak ponpo. Pono, pono, ilong ke kali. On camera ke ang lang dong. Aso ne, Arnam Hirjumi long aja bo. To, to, to. Weh. Bismillah, bro. Nang ni ano, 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 ano. Ne, jar pen ok abar po. Puthi athak. Oh. Oh. Oh, Bonglongpi. To, sanot, sanot. Hapu ba nang thola, honda, honda. Video kuri nang ma. Ya. Enlightened. John do, Johnny. Johnny. Lo, do, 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 do. Lake, lake. Lake. Eh, gopi, gopi, gopi. Lake, lake. One more, hello. Angki, angki lake, hula ke. Oh. Okay. Hey. Hula, hula. Oh. Oh, sama tu dulu. Kali hula chak de lo ke. Ale la non ke pini lo. Hala do, do. Do halai ke. Hala, ah. Hala, long pen. Hala, hai si chak dun lo. Eh, hedi. Hala, kaibong nang chak dun lor pulo. Oke, oh, oh. Hello. Kaibong nang chak dun lor pulo ke tangka lo. Bobiri. Hala lan meme de ko. Kali nang lain ma, netum nang turpipo. Lain ma. Oh, lain. Turi ma ko. Oh, ma sa. Hala, mimi. Jo kali latum non ko dam. Mo wala arti kan hitam. Lake langan. Sajin pelang ni udah. Mane, ani hang pute lilong nang. Inut banghini atum ta nangle-etlo. Jo lason. Lasi, laso apotsi itum ta ning kachingsamsi thangnat tame nangvanpi thekthe sitame, aphan esan chorap pen nang, pensi nanglitum aphan tame, aningkanvang tame chopha ponpo. Lasi kelang jilang arni tame, itum, lason kacherap seroi pen, ning kacheparong seroi pen, do rapet, thak rapet, klem rapet pulote, itum ansose Karbi akhei tame chingthur ponji, paphrang ponji. Jisu Khristo kevang. Kot pon lok la no. Ini mati. Pini a-video abang lapu-an ington pon nang, athema ne pau pen isi pela video nangso phapak lang tidak le. Tame non abang ke hem damloklo jo. Si pau pen ator atum 5 km pen si damrapet he. Tame non kevang ator abang neli nangphan pau pen aphrang jong paklang ponlo, athema gari accident amat kangthur nangkok ma hedi, netum abang papi chetlo, lasi dak church an thondun jala he. Si non abang ke thondun-et pen hem chedam thubomlo. Si mo next video le chetong thu nang te. Thank you, bye bye. Lapen ke requesting to everybody. To nangtum jongsi ne channel along subscribe kelang pulote subscribe noi. Lapen ke mo next video semi nangtum abang thek belong ver. Te pini video abang lapu-an lo. Thank you, bye bye.